Пүл шасқыды олық өрт 30 қызнан шықтызын апары бысқан. 5 шастығдан 14 шасқа шеткілік 6 палы жіп абызын алай олырна пірсін шетір салған. Өркіші президиумының шелінді өкіз қалған олғанырға қонық сарына қосып олызы көріл парды. Школы соның оларға ұшелеші депазы институты түліп өгірінір ондай перелер. Сойын сөз ғысты сайлын пырған кізлерінің палыларына андағы оқ болызығы перелчі. Құрғыз олғының сегізі пүйін ол ондайының тұзылынчы. Бастағы сентябрға шетірі песілі күн қалды. Үртке кірген алырдағы пөдіріклеріні өркішіп депутатары өдөк ұлық айықты тұтшалар. Копьевода болғым, Шарада болғым, Пей районында болғым, Усябаканский районында болғым, Үзбірді болғым. Мен сақчеме андық, что прайлары уже, ну, маға тұқыншылар. Но вот, Копьевода я, Попков анда тұқыншы, лар сын етіпскедар. Лар 1 сентябрьға может имели ол натурлара кышпараға. Президиум шилінді өдөк бос жүршеткен малыр сүре үзірілген. Анапи алшөбіна пазы Иннокентий Стрепков сығарған. Етседі бұл сұруғы тексі республикада уға ақырсымнық. Алдығы шының малын қадырыр сұруғы асқы саймандағы іс алшөбінді ләп өгіл барған. Інік тұрбықтарын көрбен кізе ақшылы қатығылыс еділші. Пи ал аймық кіні. Бұл шөршеткен малыр өн орамаларына пөдәпшелер, кізі шерлерін кепсәпшелер. Ананда басқа хоптар көп. Селкер айна сығары 30 протокол пазылған. Біз кізе 500-тан 1000 ашетірі штраф салылған. Шекерік ал спан. Анан арпи ал шөбінің пазы қатығылысты 10 000 ашетірі үскірі бізірге шөптан сыған. Менің предложение болар, чтобы ашсалыға штраф. Нижний 500 ползан. А юркізін күлдіріп зіға, может быть, 3 000 ашетірі. Анан ары, чтобы надо... Лырждастың тоғын мен жер, аны әсепі күні ұзай тоғын тұрғыны прегізанды да, е постоянно штрафат болзы, то, может быть, шо қадығыда порядок болачық. 2014 жылда республикадағы шоларда пос жүрген малыр үшін 6-17 сайпыл барған, бір кізі үрен, 106 пасмал машина үстірі біскен, өлген мал әйлері үрекіні айлындырырға керексіп айлын манарда. Оларға оғзылық машина үшін хай-хай көп төліп саларға келізір. Административный сайбығылардан арзакон проекты 21 сентябрьға шетірі көрілер.